Mienh muoz aac, zanc norm video naaiv se dongh janx nyei 3 hlaax 21, 2026 wuov hnoi ziux daaih oc. Ih zanc naaiv se yiem Meiv Waac Dorc nyei biauv, yie mbuo wuov ngaanc miuc nyei mienh muoz yietc zungv daaih duqv 21 dauh nor daaih tengx ninh zoux gong. Ninh zipv mbuangz tim mienh kuv oc. Nyungc se hnangv nor, laengz zingh mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc oc. Tim ninh mbuangz mienh kuv nor, mv zeiz tengx ninh mbuangz tim mienh kuv, mienh muoz haih gorngv mienh waac. Yie mbuo miuc nyei mienh camv dauh nyei, zuotc mv duqv gorngv gorngv. Naaiv deix hnangv ninh mbuo yie naaiv gaqv ga'naaiv ndaang ciouv sen. Naaiv ninh mbuo nyormh ziangx nzengc aqv. Mv zuqc ninh mbuo dorh daaih zin hnangv. Ih naaiv ninh mbuo longc za'gengh korqv zin, longc caeng caux jienv zin. O, mbeux nyei, bopv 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 mbeux. Aeqv, ninh buatc an jienv za'ngaan la'haaix nyei, buatc haih mbeux nyei. Baan nyei zorqv gau, zorqv nzengc nyei, liuz nor nqa'haav aengx yungz duqv baan. Yungz duqv baan daaih. Gaqv duqv jangx dauh. Zorqv hlaax zuov jienv mangc wuov guaix hopv nyei. Naaiv gu'nyuoz maaih nyei. Maaih camv dauh nyei. Naaiv zuqc nyaam caauv orv muonc. Daaih naaiv ninh yie naaiv caauv orv muonc naaiv, caux jienv wuov ziouc gomh nyei. Naaiv manv mv baac caauv wuov orv muonc caux mingh mborqv. Mingh mangc daaih ninh caauv daaih zoux wuov ka'soiv, zoux ka'soiv orv mv dauh aqv. Mv dauh nyei daaih wuov caauv daaih caux wuov jaangh. Zoux guaix. Zuqc mv gorngv. O, zoux jaangh guaix nor, mv gaengh haiz jiex hnoi jaangh haaix hnangv. Naaiv wuov laic mbuov biangh. Zepc liuz zaamv deix. I gouv miangh naaiv caauv wuov ka'soiv orv oc. Naaiv dongh hlan naaiv. Mv ceng naaiv dongh hlan nor, naaiv ninh mbuo caauv. Naaiv gu'diuc. Naaiv gu'diuc torng. Zoux gu'diuc torng. Zoux gu'diuc torng. Maaih nyei. Mv deix naaiv wuov la'baatc biouv. Domh mienh wuov jai hnangv ziangx. O, ga'nyiec mienh muoz camv nyei oc. Camv dauh nyei oc. 20 dauh haaix taux nyei mv bei. Dauh aqv. Daaih gaqv ga'naaiv ndaang, daaih zoux sen. Ginv ga'naaiv ndaang, ginv mbiuz. Mbuo heuc mbiuz. Ba'kom mienh. Naaiv ziex bung nyei daaih zorpc jienv orqc nyungc aqv. Nqorngv-ping mienh, nqorngv-paanx mienh. Nzauh yie jiex mv bung. Jiex mv bung naaiv joux. O, ninh mbuo gaav ziangx loh, yie mingh gau, da'nqaang daaih. Zorqv lai nyei zaangc daaih mingh zorqv nzunc aqv. Daaih njiec mv bung. Ninh mbuo Mangc gaax nyei miang, ih hnoi ninh daaih gorngv ninh, yie dingc jiex liuz zuqc zuotc jienv ninh, mangc gaax ninh haih zoux nyei. Ga'ndiev zien nyei nouc zeih korqv liuz gu'nguaaic torngv nyei nouc zeih korqv ninh mv baac haih nyei. Zoux janx-baeng. Nyei mienh gorngv ninh zoux janx-baeng mbuo jaax nor. Ni la'baatc biouv aqv, mienh muoz aac, naaiv. O, camv zungh nyei oc. Naaiv camv zungh nyei, naaiv jangx buatc ninh mbuo gaeqv ginv daaih jienv wuov. Naaiv mv zungh naaiv za'nqaang buatc maaih diuh naaiv dopc nqaam luangh loc jienv daaih. Za'nqaang oc. O, naaiv la'baatc biouv camv diuh, la'baatc biouv camv diuh nyei niaa, camv zungh nyei niaa. Ga'naaiv laih nqungc yaac maaih. O, huaav maengx deix cuotv duqv wuov, cuotv biangh nzengc loh. Ninh buatc zuangx duqv deix nduov wuov lai-jaaix naaiv. Naaiv deix maaih la'baatc biouv nyei oc, nzueic hoz gorx biangh daaih. Ih hitv naaiv nziouv nyei oc, mv gaengh taux 8 โมง oc. Mv deix naaiv ninh mbuo naaiv zinh orv. Nyei mienh gorngv ninh mborqv jaax caux daaih nzauc. Ciouv haic oc, mienh muoz aac, ih hnoi naaiv camv dauh daaih, camv dauh, camv dauh daaih ciouv nyei. Ninh mbuo gorngv heuc mv dungx jatv nor zeiz. Mbuo zoux i daaih zoux hnangv nza'maengx camv naaiv daaih mbanc haaix nyei. Mv dungx jatv oc. Mbuo borqv da'nqaang jienv nyei. O, mbuo mv haiz i daaih mbuo an da'nqaang ih zanc. Hietv nzunc naaiv, hietv nzunc mbuo buatc lauz njapv guangc aqv. Naaiv an jienv domh cong ndoih. An jienv wuov haaix nyungc maaih celery. Naaic mbuo mienh waac haaix nyungc nyanc qaqv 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 nor zeiz. Jaa-miangh. Mv aqc nor yie baac jangx taux daaih jaa-miangh aqv. Naaiv fin-nyaan naaiv nzaaux noodle. Ndaauv haic, gaatv nangv deix nor. Maengc faah fuqv dorc nzaaux nyaah. Maaih norm spoon yie naaiv naaiv. Spoon dorn maaih jienv wuom-jorm nyei, ninh mbuo zoux daaih yaauc nyei orqc. Meih ziux mv dauh, ih nzunc yie benx wuov nzaaux caeng nzaaux yietv. Mv dauh naaiv nzaaux caeng nzaaux yietv zaangc, ninh liemh huotv nzaaux caux jienv oc huaav wuov. Naaiv ninh mbuo an jienv wuom-jorm nyei. Mv maaih spoon, o, mingh mv maaih hmei. Mbuo ih zanc mv zungh ndie naaiv nongc zoux haaix nyungc? Mbuo haaix dauh hiuv? Aeqv, ninh gorngv ndie nor zeiz. Aeqv, mv baac zoux haaix nyungc ndie? Yie muoz-doic hiuv duqv mv zungh ndie naaiv nongc tengx haaix nyungc nyei fai oc? Haiz ninh mbuo gorngv zoux ndie nor bangc mv hiuv. Manv nyei naaiv, nzaaux za'nqaang. Ih zanc naaiv normh nziaaux fai gamh ziex naaiv faix gorn naaiv, maaih jienv hlamx nyei yietc hlamx, yietc hlamx wuov. Hiuv duqv mv buatc jiex, buatc ndoh jienv nyei. Hnangv nor gu'nguaaic njiec taux ga'ndiev. O, naaiv fin-nyaam gorngv naaiv zoux ndie gamh ziex naaiv oc. Zoux ndie mv baac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ndie nor. buo zaah. O, buoz-haa ndie. Mv hiuv duqv longc oc. Haaix nyungc benx ndie nzengc aqv nor, feix gaax. Mv zungh naaiv normh nziaaux. Normh nziaaux baeqc, mv bei normh nziaaux siqv, mv hiuv duqv naaiv. Ga'ndiev gorn buatc siqv nyei daaih normh nziaaux siqv. Nzunc naaiv mangc mv buatc hmien nor, cingx hitv corc buatc hmien. Hitv naaiv mangc buatc za'gengh korv. Norm naaiv wuov jaang caux orv mbuoqc caauv daaih wuov oc, ziangx nyei lov. Norm naaic kangx gaengh opv. Norm naaiv wuov 2 分. O, mv deix. Feix weiv a'ndorm sin mienv nziouv gorx, yie mbuo mv gaengh jiez sin buatc ninh mbuo nyanc hnaangx aqv. O, yie mbuo daaih naaiv mungv lungh jiex taux naaiv daaih liuz, maaih mienh yie laaic gorngv, a'hnoi gorngv mbuox ninh mbuo, heuc mbuo hnangv mungv daaih daaih ninh gaav daaih maaih mienh yie naaiv nyei nor aqv. O, nzunc naaiv taux daaih mv maaih mienh. Hello, nauz aac. Baac baac zaeng jienv nqaapv. Kuv dingc nor ninh ganh zungv nyanc. Mbiaauc gorngv baac gorngv kuv dingc nor ninh ganh. Naaiv youz. Nzuonx daaih haaix zei si muc beiv zei faatv zaanv jiex liuh, zei gitv zinh douc huaah baeqc zeiv nyanc zinh fungx singx gueic juang yietc wuonh liuh jaax-ziouv haaix zei dorh daaih. Gong lorh. Yie naaic nyei biauv daaih bun. Hitv ninh mbuo zueiz naaiv gorngv gouv. Gorngv gouv loh, hitv ninh mbuo. Gorngv gouv mv maaih haaix zoux nor, mv maaih haaix camv.